Membuat slime warna putih. Kedua aku Citra, ketiga ini activator biru, keempat ini sabun Lux, kelima ini deh, ini kayak deterjen gitu. Nah, aku mau ngaduk deterjennya aja, ini mirip deterjen banget, aku mau bilang dia mirip deterjen aja. Keempat baby oil, kelima ini slime-nya deh. Ini slime bahan tanpa pengawet. Slime-nya yang ini yang paling aku suka. Ini cocok buat aku. Ini sekarang kita buat. Pertama aku mau masuk glitter glue-nya, lem glue. Aku masuknya sedang-sedang aja, gak boleh banyak-banyak. Kedua aku mau kasih Citra agak sedang aja, jangan terlalu banyak. Ketiga aku mau kasih sabun Lux, sedang-sedang aja. Kelima aku mau kasih baby oil, sedang-sedang aja. Oke, sekarang kita aduk sampai dia menggumpal. Aduk dia sampai menggumpal. Terputar-putar. Aku suka ngaduk agak sampai dia menggumpal. Aku mau kasih deterjen. Oke, ini deterjennya udah agak. Jadi ini slime-nya awas dia sampai gagal. Jangan dibuat gagal-gagal. Aku ini suka slime loh. Crunchy banget ini. Tapi ini slime-nya bukan crunchy ya. Ketika aku mau kasih activator biru ke-6. Ini baru namanya deterjen. Aku mau kasih deterjen. Oke. Kita aduk sampai terus-terusnya. Nah, dia udah menggumpal. Aku mau ngaduk aja deh sampai agak dia tambah menggumpal lagi. Oke, ini udah bersih banget. Tinggal aku mainin aja. Aku mau kasih baby oil lagi. Oke. Tinggal kita mainin aja deh. Slime butternya itu agak gede. Aku suka banget. Ini yang sesuai buat aku. Aku suka main slime. Ini slime-nya agak bagus. Bye bye.